Nyuma ya murandi wa ronche rwa kirumi kia mujari kwithirwa uritite kwa ebinda kuri na wirigiro munene wa kuriukia murandi uyu akerea mubunge wa Marakare Kimbiuki augite kuri na mukandarasi omwero uria bikirite wirane kurumira magamba maria marungamitie murandi uyu koti ni kenda uthina mbere aruga kuri na akarimendaga kuri bwa milioni 30 nikenda kubakanya ronche gukurukira migundani yao akiuga thirikari etitekeria kuribambia mingi ugu Matene Mugambi enacio akiaria kagita karako riongerete moche wa Ignatius Mbaembare cia kirumi moche orotete anto bathatũ ntugu imwe mubunge Kare Kimbiuki ariuga murandi ura waturite ogomete wa ruji rwa kirumi kia mujari no kwirigirwa kuriuka nyuma ya thirikari kunenkanira mukandarathi mweru mukandarathi ura tayari athungirite wira na nkinyo bichi kwina project tuina yote tumeta kironda kiange jeje to kilumi kia mujali. Unajua tumepata matatizo mingi na ge project ya kilumi kia mujali no yo kuonela ali na project ya kuja kutumba gutwakira Mount Madroko ile gwakwa ile pa mama pa launch kati ya ndे pale contractor na ndi yanke bwiraga leo contractor tumepata mwingine mpya. Tumepata contractor mpya mtu ni uje changamoto la twa nayo ni contractor ile ali omukulu wa kilumi kia mujali atwikira tamba gutanguge wega na twatuka tuko kuwa manatu akwamire muditu na no nkwenda ndombie tulo ingai kinya kwa twadire koti na twasinda twatuka twabetekerie twekire pipe kagita kala contractor kambe jangu giria gutuka batari kumurete gutuka magejo khairi Kare kiaugite mukandarathi uyu akageria gukaragata murandi uyu amona gutwika baraba irite magamba agumbere nikenda gupinga murandi uyu ibari chokirie riko ndi gutire watho burutitwo ikoti na thirikari tiumba kuria chiringi milioni nkurukia 30 kiria anto baba hata kama wameenda kotini kuweka pili lakini batanenkerwa onda ya kuvaketi kana kuumba kulongamia onda ile anenkanilitwe aumbele kugutolo na njira na tukaina mbele kuba engage mbese ira bete kini jutu ngomba kule onto ira ba kwatana bakena tulia milioni date au na tokenje mikunda toko na milioni date jako bare tiga cia roje mo bunge Mbiuki ariuga barabara ya kuma Katharaka kuthibwa kirumi mwanke kumbore kareterwa mukandarathi mujaro kiri ndiunga yekube ya mutongoru wa mugongo ndeni ya kaunti no hii barabara tumeongea na rais akagita kala rais akerweje tuletera contract au kenda tumba kulinga ndebe na tuma netwaranirite nawe atikisa tai barabara yetu iwe considered for tarmaking ile ingine apande ile tumeongea na gavana nonto barabara ile ya national neje kuma Katharaka kwimana mpaka Ikumbo ikalinga ba Muthambi Kare kiare kinyetie kuboreria mucio yorotete mwekuru mwaro ake na nkinya gacucu kamucio gwoyo kwa gutule atu ike kugwatanira mwe na family na aturi tukiuga poleni sana mambo ma kawaida sio maneno ya kawaida na gebe myo kuona meya yes tuko ndani ya safari na tutaenda lakini nda ile mauntu meya no lipebubu mamejete awezi ukasema ni maneno ya kawaida kiripotera Wero TV kuma gicigo mbunge kia Mara mpitagwa Matene Mugambi.